está. Somos un equipo ahora, ¿eh? Somos un puto equipo, bro. Nos apoyamos entre los dos. Lo que sea me dices. ¡Pero se puede saber qué haces! ¿No éramos un equipo? No- ¿Qué es este jaleo? Profesor, cierra la boca, ¿vale? No te metas en nuestra disputa. Estamos discutiendo nosotros, porque no me está ayudando nada. ¡Éramos un equipo! ¡Y no estás ayudando nada! Eres un hijo de la gran puta. O sea, que no me vas a ayudar, ¿no? Con que esas tenemos, ¿no? Profesor. ¿Qué pasa? Esto no será un... Dispositivo celular. No, pero no es mío. Sí, lo estaba usando para copiar. Y de hecho,